ლექს კითხულობს ავტორი ივეტა წითაშვილი. ვამრჩქილ ხირდას რაგადვარა, ვამლინ ხირდას შარავარა, მარდირდ რჩქინა თუ ჩემარა, თაშირდ ირფელს რჩქინა ვახვარს, ვასკირ ნაჭვემა ქიაკაკ, ნაფირქ მუსაჭარე არძა, თასილ ხარენს ხვალე ხვამათ, ვადინ ოროფათი ნარგა, ვასკით გური ნინაშ ნართა, აკინ წყარძა ჭუა ქართათ, ვარძირ გიბჯინი დო აკანს, მაშკვით ჩილამურებ წყარმალს, სკანჭირ მუგოკოდუ აბა, ლადირ ხუმუ ხუმლავაფალს, ანწმიჩქ სომისოფუშარა, ვაღირ შორშაულავარა.